Үтүө күнүнэн мин аатым Андреев Роберт Кутанамичар иитиллээччитэбин, сааһым алта. Сунтаарым мин дойдум, Бүлүү эбэ икки өттүнэн тайаан сытар. Биһиэхэ хаһан да халтарыйбат харыйа мас элбэх. Харыйалар, мааны хатыҥнар, тэтиҥнэр, көҕөрө чэлгийэллэр, долгуһа тупсаллар. Саас хаар уулуннаҕына күөх ньургуһун эрэ үүнэн тахсар, көрөргө олус да үчүгэй. Саас буоллар эрэ улахан, кыра көтөрдөр саҥалара чыычаах ырыата музыка курдук кутуллар. Күөллэргэ, өрүстэргэ көмүс, көмүс хатырыктаах балык үөскүүр. Сыһыыларга от арааһа, сибэкки эгэлгэтэ муоралыы долгуйа көбүөрдүү кэркэйэр. Ол уйгуга мүчүйбүт ынахтар мүчүйбүт ынахтар өлгөм үүт, сыалаах эт элбиир. Аар тайҕа аарма кыыллара эһэ, бөрө, таба, тайах, күндү түүлээх саһыл, саарба, баай хартыабыт бастыҥ баайдара булчуттар бултаан дьоллоноллор. Кэппэндээйигэ эмтиир бадарааннаах күөл баар. Өссө сиртэн хостонор таас чох, сэлиит, туус, Тэҥкэ диэн абааһы балаҕана диэн баар. Ортотунан хаспахтаах, икки өттүнэн таас тэллэйдээх. Аабалах тула дьон мустан ыһыахтыыллар. Мин Сунтаарбар үлэһит дьон олорор. Кинилэр араас үлэлээхтэр. Ким, ким суоппар, ким суолу оҥорор, ким учуутал, киһи аһаан да сиппэт дьон олорор. Биһиги оҕолор да Дьон ыһыах кэнниттэн оттуу барар, биһиги оҕолор да хаалсыбаппыт, сөтүөлүүбүт, салгын сиибит, дьоммутугар көмөлөһөбүт, биһиги да туһа дьоннорбут. Төрөөбүт Сунтаарым үүнэ-сайда тур!